My people, make una see our beautiful Queen May. Hey, wey with the mother hen. Na who be this? Our Queen May is really transformed. In fact, she too fine, jare. Her style is giving. See her designer bag now. So tey everybody wey dey pass dey say, "Who be this queen o?" See the way dem dey admire the queen. Dey say soup wey sweet na wetin finish am. Wetin dey too sweet for inside na im be all this one. See, your joy is filled, Queen May Yul Edochie. Nobody can stop your joy any longer. Nobody can bring you down again. See our mother hen with the queen. The only mother hen wey we know, any other mother hen na karafit o. Queen May is looking gumptious, looking cute, abeg. Hey, na who be this? Na who love be this? See that, how that man just take turn look our queen again. I hope una see wetin I see o, because no be only my face na I see am. The man do U-turn sharply, say, "Hey, Willie," say, "Who be this queen?" He shocklize the bum bum, he need to shock the eye again. As he see am, say, "Ah, na the queen be this o, the queen for all universe." Omo, God bless you real good, Queen May. E too sweet, Japutara. E make sense, e make brain. Omo, make una clear road o. If una never clear road, make una waka pass the road before the queen dey come. A lot of person say, make una see as person pikin fine. So tey she come look like 20 years old queen. No be lie, my people. The beauty too much. Na im make some people eye wan enter inside nail like this. May, your beauty is too much. You always respect people. You are like some people who talk to people. How online, may God always keep you, our own Queen May. You too much, queen. How person wan take fine like this? Hot, brilliant, and she's so damn. She looks so supernatural. Una dey see wetin I dey see? Wow! Understand me, how can one with all this sexy queen and the person come still run kitikiti go meet person wey e no sabi? Na wa o. Hey, no be small thing. People come dey imagine say which party na im Queen May for blast this kind beauty come out, because this one no be walking come out to blast am come out, because she's too classy, she too much, jare. Our beautiful queen worldwide, chai, omalicha one, you too much. The queen, the queen, only the queen wey we know. Any other queen still dey? If e still dey, abeg, make una comot for road. Judy Austin, you don see this one today? Hey, wait, na know say when Judy Austin see this kind thing, na that time BP go come high. Yul Edochie, how market now? How you dey? You don see the woman wey you talk say make you leave, make you come let the enemy die, die for the pre pre. But come see am today now. Na she wan even dey send you message of the pre pre as e dey go like this o, because she no see you. She no even dey reason your side o. Hey, na you lose like this o, because the Queen May dey excel. The Queen May dey move forward. Everything dey gallant for im own side. Juju Juju wey e no even dey show himself say im dey party. Juju is always a full woman wey e dey for inside house, dey take care of different babies up and down. Hey, Juju, make you wise up o. I dey see wey some persons dey talk say May May, at least the cloth wey she no dey wear again, make she abeg, make she go give Juju. That kind thing, abeg, make una no dey talk am again. Ah, na Juju May go go give. Come, May May go carry am go give orphanage. People sef wey e need cloth dey, no be for Juju, na dey talk sha. Look at our Queen May dressing. Dem wan go try go do competition when dem come be like Queen May like this. For where una no go fit. Una don try, una don tire, una don try make una gbege things. E no dey work. Una don bring out different narratives. Na so Queen May dey do this, na dey waste una time. Forget that side. Our Queen May need to look so good, need to look so charming. mommy. She needs to look all right. No time to dey check time o. Na time to look beautiful, more more beautiful every time. Oh, well, abeg, na who dey sew this cloth for Queen May? Who be your fashion designer? People don dey ask o. Make you abeg show us this fashion designer. I no sure say e dey for Naija. Hey, where this fashion designer dey like this? Abi na obodo oyibo na im dey? Because this your style, eh, e dey comot things for ground. As e just dey draw for ground up and down, na so the things dey comot for ground. Our supernatural Queen May Yul Edochie, you too sabi dressing. Everything about you gallant. Na only you wan get brain. Na only you wan sabi dressing. Na only you wan sabi thing. Na only you wan be the CEO extraordinary. Abeg, who get there? Raise clap for the queen. Make we throway salute for the queen. You too much, our own Queen May. May God continue to bless you. Who talk say dem no wan see you? Dem no wan see your shine dey shine. Make dem shook their eye put for inside nail, or make dem try hug transformer for the next bus stop. Because as e dey be like this, our Queen May is going to be looking more more radiating. So the skin sef, eh, when e enter inside sun, sun go say no. E be like say this one come pass. So hey, no be small thing. My people, I see the reason why dem dey jealousy, jealousy our queen. I see the enviness up and down, because dem see say, ah, despite wetin we dey do, despite how we dey try, we dey put effort to take put sansan, to take put shege shege for this queen eye, but e no dey work. But queen no still send dem. Queen no even see people wey e dey there. She just dey do her own, dey make herself dey happy. Na that one be the main koko. Dey make everything dey sobobo. Hey, my people, God bless you, Queen May. Women out there, abeg, if una never get sense up till now, I no know where the sense wan for come again o, because Queen May don let a lot of women know say, abeg, wise up, get sense, get brain, be industrious. In fact, make sure you are looking good. No be say your husband don dey carry another woman, you come tie wrapper put for chest, or you come be all this iyele kuti. When I mean fatty bombo full everywhere. If you fat bombo say your shape no let you bend again, you like the fatting, abeg, right, try to look good for yourself. When your husband dey do shege, tell am say no level for you o. I shege pass you. When we dey tell all these men like this, they go get sense. All those side chick, they go find where run enter kitty. Because as it is now, you know some people, some women wey no like our own Queen May, or some girls, all this big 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 iron lady. Na all those side chick wey dey for town, na im no like our Queen May, because they see say woman wey dey for house, e don fine pass side chick. Una dey see am na, no be say na my mouth una for hear am. Una dey see the proof, my people.